Shalom, ko pitami to ko bagu sid pihabaran maza sid Hope mi Saba, umbiano diti misisingilo to ko di pelajaran sekolah sabat to ko di Kotolu sid kuartal do ko duvo sid tahun duvonopod om duvonopodomiso. Jadi it dulung do pisisingilan to ko biano diti inono sokoviay mong kupu sid tohudi ka. Ngay ti mong kupu diti ang tapot nay it generasi kang sid madazo iti. Na untuk dot pisisingilan no biano diti varo o duvo o tumabang dohon do patalahas diti onsi dot pisisingilan tokow sid ponong gibangku i Elder Toksin Toki. Salam. Antad sid gereja dot Barambangon Nuno Habal Elder. Abasi. Abasi mo. Miriogi sid ponong bananku i Elder Robert. Gumazad sid gereja SD Parapat Nuno Habal Elder. Mapantang persapatan sid kinaringan. Puji Tuhan kasid manlazu tu sokovia to ko nga varo o hiza to ko dono Korikot City. Tempinay imatan to ko it ayat hafalan nobiano antaw nga it ayat tohon domon to ko ano to ko sid kotimpunan. Sid konom boros do kavalu kasiti padi bakiti topot ong inoa nikozi do Tuhan ka. Jadi amu po ko titlong busti gamata ko do misisingilo ano tumuko to ko o mindamon to ko i Elder Toxin dot minta dua. Bah, minta dua to ko. Kinohoringan za banal ko sundu bozigi asamo dom no pono do kuasa. Banal ko onso po tokoy de pinimpin akoy di kau sitid saladom do kogot iti. Biarpun osodo koy dari segi tempat nga pinarakatan okoy di kau kesihatan kekuatan sampai siti okoy begita tabang okoy sid saladom do patarang di pelajaran do, ataupun pisingadan sekolah sabat. Am kasih pokoknya tama do sedang ko memberkat dahay supaya nununapoy na paborasan dahay dina nga antad kawi sid firman mo om kabantug di kau om kasiliw do pongodim kuma do jiwa-jiwa do rontob do korongo om mongowit dahay lebih osamok kuma di kau om punano kay tama supaya alaya ko koy sid dapan nu om pimpinaw koy mata dititimpunan diti sampai kowian supaya kadapat tokoy magita tabang arahotizan limong ining ipot iwarasan dahay ataupun pi sisingidan zah koviay ondamuan dahay tama sidngaran di Tuhan Yesus diminamangun minanulung dahay. Amin. Amin. Terima kasih Elder Toksin. Tampinay sa koviay pisisingilan tokodobiano diti insan pabago reton ku itajuk daw antaw ngay lulong daw sokoviay mongkupu sid tohudi jadi ti mongkupu diti ong borson to sid malazu inono generasi ka na varo ot noboros sitid pisisingilan na sekolah sabat dot iti dosa ka niumpama yad kelot kuman. Jadi iti hal dokuman diti yalo Elder Toksin ti oni ko karahati yalo diti tumad pesara dot keti sid bahagian kesehatan na itit kuman sid saradom dot duvono pedomapat jaham onggoy mang iso no tinimpunon daw nga kadapat maganak sampai hopodom valu juta. Ya. Jadi harati ong awobatan itu lundo nororian dot kuman diti na matayo kot sondoton bo avagatan dot jangkitan avagatan dot jangkitan. Na yad no dinoy kubuhatan no do dosa dinakaraliw sitin pemagunan toko kaditi pelajaran dot atau pisindan di sekolah sabat toko diti. Na nokuro tu yad dino ogumu otulun dot najali dot uripon do dosa. O tigas no it kakalpo dot osotia o kakalpo mengindazo do Tuhan. Na tompinay yad dino hinagan do dikinoringan dot minomunso ditongo araat dino. Yeah. Topot varo kosianon daw do kenduho kumalit ulun nitumon duli si daw. Yeah. Nokuro tu yad dino sebab mana ko agazo samot dikinoringan. Jadi biano it avazan toko sidsaralom dot pimbarajalan sko sabatitiva pipiro keso barajal toko atau pisisingilan toko it pumagunan toko do kodori omong gizon toko tit dulung do tidia diti baro duvoy nono ihoturan do dosa om inua kondiri. Iriogi sid gabang do kumoduvo it pijonjizan do Tuhan varo iduvo pijonjizan sidinua om it tanda antad sid buluntung. Omi kovion no nokuro keritu baik ko inoa ponobi. Nah, wazan toko jadi no sid barajalan toko. Jadi tampinai sid pelajaran toko do sumusuhut iti ini po tulung daong ahoturan do dosa ka. Na amu kuno punoruban ila pengoduatanku duatanku i Elder Robert nunu kati hoturan do dosa diti om nunu ot sabab tu pinuluan iti dosa yan ko it kuman. Terima kasih Elder. Na yan kay naboras di Elder iri gumazan di toko udah inapot kebuatan do dosa diti nga ataupun it hoturan do dosa diti emot toko sid pipiro it keturunan dit sid perjanjian kitab lama. Oh. Na keso imatan toko sid rujukan toko siat kejadian kotolu ayat kohopodemiso sampai kohopodem tolu dot ina pokina timpunan dosa diti inana antar si Adam Hawa si Taman Eden. Oh, ya. Jadi iriogi emotoko bagus kejadian pasal 4 ayat 28 it generasi ataupun isi musuhut ya Adam diti ini tanganak dauk varo ot nakajadi dot minipatai atau minatai. Oh. Ikain minamatai di tepinai dau ihabin. Oh. Jadi emotoko diti idosa tumimpun si Adam Hawa iriogi tinumamba karato si dikain mihabil varono opini sangadan nilti. Iriogi sumusuhut emotoko sid kejadian 4 ayat 23 siti diti emotoko kurang it generasi ataupun generasi dot sumusuhut dina var ogama dioti sid manganu di subang ongkup daud amum nyentok di sid kinoringan. Mad ke pengaritan di toko varo it pengupusai dina do magapi. Oh. Jadi iti diti nga isoi kebuatan dari ni badat amu no kontok ataupun amu awantang sid mato do kinoringan. Oh, okay. Iri lagi sumusuhut emot toko bagu sitid kejadian pasal dot konom ayat doko dugo sampai ke hoponomiso dot pinapel bagu di toko dot ina pokobuatan dari ini banino nga makin rumait nga makin dot rumaat. Oh. I kebuatan dari ini nga okon ko sumuhut di kinaringan nga baru gama dari deman ko sumaaf sid kinaringan. Jadi tapi na esok biay emot toko it antad dekina timpunan di dosa sampai dot sumusuh deti nga ina pedosa hoturan di dosa deti nga makin lumain makin dot rumaat. Rumaat naman ako. Iya. Sapogi om kiboros ikinoringan si dot kejadian pasal dot kolimo konom ya. Ayat dot kolimo domina moros dayat keti. Basaonku sid kejadian pasal konom ayat 25 menjadi nemotno di Tuhan dot yad dino ikarato dari niba sid pemagunan. Tu i penghitungan dia tidino no ponu do karato. Yeah. Sabab ino opus i Tuhan dot inurug dau irini badino sid pemagunan orua liginago di Tuhan sampai minomoros iyo sido dot tonusonku it riniba it inurugku diti ka di boros di kinoringan silon kejadian pasal lot konom ayat 25. Nah, tapi na esok gay sampai don ko boros di kinoringan dayad keno. Sebab don nuno it hoturan di dosa dini keratu di dosa dino antad di ada membawa sumusuhut di tengah generasi daunga makin lumayan makin rumahat. Oh ya. Jadi iya. Ngam no it pino suntuan diti. Iya. Bukan di madat sekolah sebat kodot tiba dosa diti yad kelot kuman. Oh. Ongamu akawal ay rumang kanap om sumurut. Bo. Iya. Na pangemo to ko si pelajaran ko sabat to ko tivago atau pisilan to ko yad pemaditi ot karato diri ni batontok diri nga vari bogima dot ako piro tulun dot kakalpo avanta. Iya. Teko. Nga it nendazono dot kinoringan sitid generasi ataupun sit mongkupo ditit ontok dititi nga barno retan dot inu. Jadi tapi elder toksin isay kay no diti ang tepot. Amnokuro to pembida-bida yal mantat kay tulun pokon sit pemagunan. Terima kasih elder. Iso satu daripada cerita kadang madazu iso cerita bana pokok ujian ku itu po doko iti no cerita inu. Oh. Sebab dinusubon ka omiri ogi yang kena boros dino dari ogumu ne karaton ataupun agazo ne karaton nga iso ponikozi do kinoringan. Jadi amu cerita pong inu dino tu dari segi masa kubo nukiri Naruto ko. Tapi noko kuro matu kinozian di kinoringan yadono diti. Biarpun nedan toko udah ino pun notopo domino pun nemot di kinoringan do kozian dau ataupun konong di leginaho dau. Jadi imatai toko nunu ino kinanangan do kinoringan sid kiretan do udun dino diti. Oke. Jadi yang imatan toko silod Kejadian pasal 6 ayat 9. Toko bahwa di antara ditongo generasi diri ataupun ditongudun di hizadino naimot di kinoringan do isopo inu omad nokonong di ginawo dau om kozian dau. Sedangkan daripada cerita diri apabila toko timpuni dosa nga ikaraton dari niba bertambah-tambah om sampai dot nenruadan ginawo do kinoringan om varonoretan dot boros dot tonuson dara. Tetapi nunu masong sifat dinu dititu nikozi do kinoringan. Nah itu timanku di kopo waros tu sid seradom do ayat ino kadit ayat ataupun kadit boros iti sino inu dino iso di antara do generasi do nokonong di ginawo di kinoringan sebab isi do po tulun do tak banal. Iriogi ya do dino aso o gampang di kosi pandau atau ginawo dau tidak bercela kada madazu. Kedua, kotolu ya sido dino bergaul dengan Tuhan kada madazu harati mozo ataupun sumuhut di kinohoringan. So gamaonku supaya itit kadi pengoretan udun deta banal. Apakah ino dino bana-bana ka banal? Sradom do penghitungan toko sedangkan ong dari segi sejarah dino ngaraat kabi tudu. Arati penghitungan toko mungkin ino ni termasuk kidusai. Lagipun sebagai reniba ino kidusa. Tetapi ino tak banal sitin pemarasan diti ong emot toko sidod Amsal pasal 12 ayat 28. Itong udun di tak banal nagaral atau emot iginavo, emot ikinoringan iginavo do tak banal dino, inono itudun do sentiasa mogihim di kabanaran do kinoringan. Arati amin toron ya sidom bukan imot songko ka ihoturan di kinoringan di tak banal. So omedan toko do sinod Amsal dino itudun do tak banal dino varo koposizon. So si ido onaka COVID dino do sumili do amanal. Aluvo itiritan dot aso gampang ataupun ano piduvo ginawo kosipan do kinoringan memang pokon ko baiko ano piduvo ginawo diado dino nga kasih banal. Harati memang ese ginawo daw do mangasip. Jadi eso iti mangawiti harati mogihim yosido dot nunu kasabab dino janji dino tu mangasip yosido ataupun Nuno kehuntungan dau antad siti kinoringan ti sampai do asip dau. Nah, sido harati sentiasa ia sido mogihim di kebenaran dino. Oh. Sampai do baru makinginan dau bokon nga ad sido bozo ni dau do ginawo tetapi bozo dau kinoturan kinoringan. Na iri yogi si bahagian kotodu arati menerima yosido di kebenaran do kinoringan. Maksud dau ong dang kinoringan do boros itu terima dau. Biarpun bagi dohon mungkin menangkahu bare itu oh butok si ginawa di adono itu do maki kuku do keuntungan dau makin nong korongo dit ongo karamazan dati. Tetapi oleh sebab ya dan apa dino nga menerima di boros do kinoringan iri pasal do boros do berjalan dengan Tuhan kasih madazuno kon ko semestinya nanti do mikit sidong di kinoringan tetapi sid hoturan do kinoringan irio kitan dau. Yeah. So ya diri kino imatan di kinoringan bahwa biarpun sodu no kenaraton tongolun di diri ino tetap kozi andau. Sid boros dot kinotimpunan di tetau kejadian di vardu vot boros dot bana ko mat kontok sid kebuatan no di noa diti it as boros tuduon otopiri sid kinoringan. Jadi itu nabi tiot emot toko dot isa kekuatan di nutu pagung pumapangaruh pemagunan tuntuk diri nga amu ya sido kotong kihal do mozo do kinoringan. Bah, terima kasih Elder di penerangan nu. Ini lagi sumusut diti apo kata aku bagus di Elder Robert var basaon kutoku di kantad sid na surat di Ellen G. White it ngaran the book that This Day with God ka. Nga koboros iti maza dot kosipan om gagamaon di nua dit atatap sid kinoringan no hukuman isom pemogunan. Sabab kokon ko bay ko manahak yalo do tudukan inoy nga igama daw itudukan dino. Ko kiroong amu pemamyunging gogongo wiyosidodot pepoin tandang disuul do kasandaan di tongor ini batontok diri topot ikobuatan na daw diti osusi silpialatan dit ongolun dit nongorungoy bahasan. Itino itmo hukum dioti dineduan do bahasan. Nokogos isido do kumodos avanus olumomoy mulongko yan ko i Kristus dit inusiba ginaok inin sasana om tinondos dot magkaratan. Somul orongo it dolo dialo dot minta dua sid kinoringan do mindamo kotulungan om kuasa supaya nununo po it penuhan dot kinoringan nga agama daw kami. Itino ipunok kakansangan dinu di minongo hukum ulun dit amu kasip sid Tuhan ka. Nah, yan dan dinoy boros di Ellen G. White. Katarangan antan sid book daw This Day with God. Jadi yung podlombuson to ko di pisisingilan tinilan to kunoy sign diti maza di penarangan di Elda pembarapet no retan di Ellen G. White. Nah, oleh sebab tu aso boro tuduon om otopiri sid kinoringan na minanahak do pijanjizan di kinoringan si Nino. Jadi nuno kay pijanjizan diti. Terima kasih Pak Goyal. Yan kait na boros no diri dot inu na pediti nga aksa na boro tuduon. Opihot igama daw sumuhut sid kinoringan it hiza diri. Sampai dot ikinoringan kondiri minagama dot pinijanjizan kumadino. Dot inapot pinijanjizan dia titi nga emot toko silayad kejadian pasal lokonom ayat dokumobalu. Nah, basaon kuit ya diti iborosin kejadian pasal lokonom ayat pabunom balu. Topot ong ikaw magama oku pijanjizan. Mga janji oku dot sepulan ku ikaw. Suvang no sidad kapal dino, ikaw isawonu itanganaknu om itongo sawon itanganak ang anaknu. Na itinoot pinijanjizan ikinoringan inu. Dat inu omit subang kop dau ngak sepulanku mantan di keraton ataupun mantan di net di sudah tagazot. Nah, tapi na soko biay ang imatan toko itit pinijanjizan di kinaringan ng inu dinti ikinaringan kondiri ang minanahak do pinajanjizan kumanino. Jadi harati emot toko dot iti na pagkinaringan iti nga bana banal ko agazo o samod daw sin riniba sampai varo o gama daw dot majumandi dina dot sepulan inu mantan sin dosa supaya dot asalamat. Iya. Na elder ang imatan toko kagwi iti na papinyajanjizan iti nga bahagi ko inu ikinaringan inu emot toko siti dot ina napot janji dino nga mesti suhuton ng gamaon dino. Supaya dat bila dat suhut dino nga varo o keuntungan ataupun varo keselamatan. Yeah. Nah, iti no pinijanjizan di kinaringan ino walaupun yad kena ini dosa dino nga kakali agazo isamod di kinaringan dino kuma diri niba terutama sid keluarga dino sabab nemot dioti dot inu na diti ot ikozi sid mata do kinaringan. Nah ini no janji elder. Ini janji di kinaringan no inu bisa dia. Konsepatan sidi kau elder Robert. Jadi ongotopot no sokoviai yoti diti inu omi safo dau omi tanganak dau valun sokoviai bo. Jadi ini ponobi au timat valu diti kopi bondeng dot jinutaan nor ini batontok diri amun timbang bo. Arti terpaksa punson no kinoringan mazasid linusuhon ni pembangunan. Tepot yalo nasokulan. Oke. Ba ongotopot no baru tulun mamodo atidet. Ika kapal diri ya diri kagazo memang baik ko untuk di nu omitongo isa boda omitanganak isa boda ay isa boda tanganak na woy kanga ongotopot no ikinoringan keinginan dau darat okon ko baik ko yoti. Ngatopot baik ko yot yung nobi. Antan sitong soko biay badit magkaratan tentok dino. Ba. Jadi iti badit amo to kono sarita nong it linusuhon. Tepot nilan toko sampai pomat akil lembus toko kulo amano rita dot memang kopi lusuhon nati pemagunan. Na tepot nasakit vaig sid pemagunan dino. Yeah. Varo opini jonjizan kinaringan kumadiri ni baom soko viai it penpase. Termasuk na itong ano po. Arati eldo varo no bago pini jonjizan. Varo no bago pini jonjizan. Dokumendo harati. Dokumendo. Yeah. It apo no kosubang no kapalino para pijonjizan. Yeah. Nakalapas yatian tansid kapal tuno nokoring ni putanaon pare po janji nga yalan no boy the toxin tiot mga huzas din supaya elan to kumanaw. Terima kasih elda. Okay. Ino janji do kinoringan ino memang antad po dipuni di adam ino nga baru no po janji do kinoringan. Sebagai do tanda do kinoringan dino barot kemurahan dau ataupun samod dau amu yosido mingkod manahapan ataupun adi pengoritan toko nga monozupo iri salamaton dau. Tapi yang koit boros cerita diri waro po tanda-tanda ino janji kuran ma nunu kuran mami do toko do ino janji do kinoringan dino o yag koken tadang sid songol biya itong uluntu yag kinakadabus pa ino sid kapal baru no boros do kinoringan do mijanji o koy ino kades daw baro tanda kuka. Nadi ong imatan toko sid kejadian pasal 9 ayat 12 ataupun ketimpunan ayat 9 ayat 12. Pada kinoringan iti no do tanda de perjanjian atau perjanjian dahai di povoroonku di antara dohon om ikou. Nah, ikou ini termasuk ino om itanak sawo atau sawadau om soko biai it napasi sid batera dino atau sid kapal dino. Napabozo. Apabila Yo tidak dino pinakuvono pinapavarono do korban untuk bersyukur ino sebab selamat yo sido di kapatazan iti. Jadi i tanda diri ilo buduntung ataupun pelangi kada madazu. Jadi yang ko it awali tongaulun dot akasip ino tu ako pimot do darung. Oh, baro noretan sinodretan de kejadian dot antad di kinagamaan di kinohoringan sampai do napalan di kinohoringan dot huguson pemugunan asut insan do nakutim norini bado daru. Cuma baiko kavut omo mengo baik ataupun mengozopos di tong tanaman kah. Jadi imatan toko dari segi buluntung toko de biana na atau na vangaan dino tu ino na po nga hasil daripada pancaran dot adau uma do iso bentuk prisma ataupun vaig iri agi po imot dot iso lingkaran do votik biasa andaman piri turo votik antad di aragang om ipongovian tandaman ku violet kada Inggris ino lebih kepada ungu kurang lebih. So tarang daragang om itunggu tengah turu ya. So ini na binoros ikinoringan memang kepijan iti janji kuno tetapi varo tanda ataupun varo otondukku ino tonduk dino hodi. Jadi bagi dia tino om itanganak memang ini soko bongo-bongo. Sebab a insan kajadi no yadin. Jadi bagi di toko arati kinoringan dina pinapajadi pinentahan bahwa varo kemurahan dau sampai nasalamati titulun do siti ia ti wadu dino om itongol upot. Jadi iri popoimot baba samon ikinoringan sampai nasalamat yeah. Nah iti no ka nah boros ikinoringan apabila imot ku inot usurku ka buluntung nga ahandaman ku ne janjiku dot amu kuno rungozon ni pemagunan dot lizud bagu ka. Jadi tempinai sorau diko baru po lizud tagasa salepas ino. Man asenuai mo. Baru apa tayo tudun nga okon nama kosong pemagunan. Bare lizud nga kon nako dangsong pemagunan. Oh iya. Jadi iri nama janji dino om baru nabazaan kudot naimut di Ezekiel tentang takhta Allah. Dengan batu permata ka nga atadasi do Wahyu pasal 4 ayat 3. So, si do takhta Allah itu bermacam permata anu madazu para utongo ialah batu-batu permata om kaimoto ku dot om piding yan ko buluntung. Do penglingkar sido. Arati ino dino tanda bahwa sido takhta de kinoringan sid sorga. Om perikot ne Yesus bagus miliu dot kinoringan toko ino buduntung dino emot toko sid takhta dau. Tanda iti buduntung niti okon ko bay tanda di kinoringan dominan alamat ya sido sid saradom do samod dau tunemot dau dot konong sid ginawo daw ino omi keluarga daw om sokobiay binatang hijadiri tu iri nama sakti ipapsasi di kinoringan itongop lupot omi rini bah hijadiri nga oimot toko nagi di ino berjanji kinoringan ataupun jumanji kinoringan do sido taktaku barok kemurahan om ino no buluntung dino ya dari harati balado buluntung jadi harationg somputon toko vaig sid pai pamimot toko buluntung sina maga masin tanda do kinoringan tepot na juma diat kinongokon kon na jadi tanda do kinoringan mo fenomena. Jadi terima kasih barang barusan Elder. It janji ni tahap di kinoringan si di ino diri ibu luntung. Kon ko harati dat pai ke ikinoringan inu. Iya janji dina tepot ini napa janjinya ngapina pelo dot ad kena boros di Elder Talk sendiri dot itu napa pemukunan itu nggak okon napa punsoon pagu dot baik tepot itu napa pemukunan itu punsoon ini dot kinoringan nggak okon napa Inopo. Paneritan kitab lautan api na kaharati. Ino na po guduntung din nga akon kebaikan ino inatahakan ni janji nga ito ko sa kobya. Ya. Ya. Termasuk makhluk luput. Pinapo kondom ito ko. Terima kasih. Oke, isot ko awan. Apakah kinoringan no olingan daw ong aimot daw ibuduntung janji daw dari ni ba? Ang imatan tako itit pimbara jalan tako biana diti atapot na ila barasan nak amu olingan ko sebagai tanah kon ko olingan dian no ito ko tatugol. Ito ko tatugol sa pagyom. Ay matimo to ko bununtong na. Anda man to ko. Tuwa elo dot olingan akong kinoringan tugoling. Tugoling. Lebih kepada pentahan di toko. Dan biarpun ino fenomena sains ino tentang meteorologi, tetapi kinotimpunan dino nitonduk kuino untuk dinu om imakluk bahwa sinalamat kuyoti para kemurahan sid seradom kerajaan kuka. Jadi atalas na dito ngo kening om korongo diti talasan iti na sumusut ako sid nuketi it subtopic kasi dazo it kovion no inua pumanobi ka inua pumanobi ka harati tinimbang hinukuman binasa ondok Tuhan it ongaraat. Jadi kuran met itu ilo keperkataan no bidilong sinunod may sisa wo. Nuno kantakan dito ko sitin penggunaan pibiano netiom naka ikaw na mo kusas na supaya emot manalit nunit on sisin sa. Iya. Terima kasih El. Ugarot anukon ko sin kitab na minamorosiat keti. Baik ko ino om isokovia ino ko kozo sin kapal dot amu napatay. Harati sit kitab ini pinapela dat baik ko ino po onobi om ino ko kozo daw. Jadi yang imatan toko sititi elan toko dot rinibu panotudun zadiri. Nga baik ko ino po nakosubang sit kapal om salamat yesido om kadi pemarasan nga topon mantan dits kinongguman kiniri ino tu sana tapun jinutaan tu jinutaan ya jinutaan topot edan toko dot tinapot-tapot borok sensitivity kadi langsung sisa mana-mana ko ino pidino kinaringan tu sin kitab minamoros it tunin timpun toko diti dat inu no ot nikozi di kinaringan. Iya. Jadi banal-banal ko inuh na peniti nobi mantan di kapatazon ataupun ipinusa da kinaringan pembangunan sabab iyo tina peniti nga panako kasudid kinaringan. Om edan toko dot kana penidat borosusit kitab imatan toko sidayaan. Kejadian pasal dot kumoturu sin ayat do ko paduguna pada misa sampai dot guna pun toldo minaboros pinatay no di Tuhan isokovia ibinangon imizaw sin putanaon iriniba ombodog om itupot sin tindal migazo ko opodok bay ko inu po om isokovia no ko daw sin kapal nino ot nasalamat. Jadi topot beti harati ibo topot topot bana-banal kok iretan topot beti nga it borosan city ino no it pasusit it pasotia om ita taat sid kinoringan onobi dari zadiri om ino no it retan toko dot minanurus pagri generasi. Iya. Nah tapi na sokobiai itino ot samon di kinoringan manakadaso. Walaupun kasih sid boros pelajaran toko di tidak ini pernah kinaringan di nga sampai minamoros dat minanasal ya sido na kemot idok sa topot iso kadang adon di kinaringan inono manapul bagu ya sido di Trini Baditi di sumuhut om idok setia kumanau. Terima kasih. Jadi emot toko sitin pelajaran itu tahun ini itu inua diti Omi tongo isa daw omi tang anak daw omi isa tang anak daw itino itopod dot emot naringan dot. Iya. Subsidi. Tapot inua no it nemot do kinoringan dot minomimpin. Iya. Di subangong kop daw sampai yo tiditi amo nakurundun sid ko binasa. Iya. Tapot. Nga emot to ko itinakudot. Apa ma nalusuban pemugan di mana pemugunan diri mana malah ko tinimbang mo kinoringan mo. Iya. Tinimbang sampai nemot daw dot asno tinganan do tao hukuman ti pemugunan. Na ito ko kaditi bar po kaya din buatan ti do timbangon bago do kinoringan sidto di tadaw. Ade mad nako boros ma kitab dino sebab ba ibnu morosi kinoringan sid sardom dot inu om i makluk nga nako intadang no dot okon nako waig gopong gusong kendu bono. Oh. Tetapi mengimot toko sinad buku-buku do vokon dino do bila terutama ISS Yezekiel baru ritan de belerang api ka. Jadi harati kakali bogima isa pengoduatanku. Apakah ataupun kiro inua kadino panal panal asa dosa sehingga kan tinopod di kinoringan. Iya. Ang mozo diti pamarasan dot Alkitab, si Alkitab diti keso it nemot dot asot nuketi aso borotuduono oto pirisid kinoringan sebelum ko yesidona i Henok. Iya. Henok yayub poma ya dong minozo. Ya dinoy. Harati iti rinimba memang ko kidusa. Topotong ada wadaw mokihugus do kinoringan dosa. Harati iko posisyon daw dino memang ko keinginan ang kozian do kinoringan. Jadi syukur sebab ito ko nga ya dinoy nosu to dosa. Harati ito ko dinosu si dosa diti misti ada wadaw mokihugus to ko dosa to ko supaya to ko diti emot dot aso borotuduon oto pirito ko si kinoringan. Sebab dohon dot pandangan notopod songko anta dinu ialah notopod antad sid kawantango di bahasan dau sumuhut yosido do kinoringan menerima yosido di pijonjian covenant kaharati. Pas papalaksana yosido di kewajiban dau kumado kinoringan om iriogi ihimon dau ikawantangan sid kinoringan ataupun korukunan di pondang. Iya dino. So, jadi toko dino biarpun berdosa toko apabila selalu toko mozo yang keinu dan yad ko memakai toko di hoturan do kinoringan kasih poku dot toko nga bila orikoten dot warono penghugusan bagu sumiliu toko dati iri otopod di mangasip. Jadi terima kasih diko miduvadit dan hak dot katadasan di PCC dan sekolah sabat. Jadi yang impakangan toko itu nafasan toko diri. Pertama aikim keso ihoturan dosa kapatazon. Tepat ap okon pokok kapatazon dot orikot iri yogi karatan amunai kosi do kinoringan. Kira sebab dan hukuman itu ngoriniba. Tepat inu nasalamat tu rinu mamit di pinijonjizan do kinoringan. Kon makwalang-alang ini. Hatu som duhono podom ton nagam adi kapal om iko posison dia lo nga somulumul dot aso berutuduan om asot nuketi atau pirisid kinoringan sebab mozo yes di hoturan no kinoringan. Ija di hatu som duhono podton kiri elda memang moro-boros ya do pentahan itu keinginan di kinoringan ngokon ko baik ko yoti nga itong odin di korongo di adono nga atarik sumiribo. Iya. Jadi iti kabian toko no diti itu pentadang toko yang kebenaran diti kurang tanggapan toko baru boros di lenjiwat tidak basaon toko do kegenon diti. Jadi ya do dino it navazan toko sit pelajaran toko diti om kadi lenjiwat ya dino. Insan pufak. Amu po norungoy om natanus iti pemogunan dot apui varo ot poniman om pemubukan. Riniba natahakan do kasampatan dot pepointandang di kondiri dau Sama ada osotia antawa amu osotia si Tuhan. Nah, jawaban ni barusan bo. Ya. Terima kasih. Nanu tokou dosasi dau. Sabab ino varo oviton tokou habal sid pemogunan. Sabab sampai biano ogumupo i anganak do Tuhan dot amupo no korongou habal kohosihan. Om irino ongo uripon do Tuhan it ongo asaboro tuduon om it otopo ringan ot apatut temongovit om pahabal kuma si dio tidit ampun korongou. Amin. Nah, asa na boroson ku pokon tilo ni dot ino timbagos di pelajaran toko. Nah, kuma di ongo tulun di korongou om kening di TV Habaran Mazadot Hope Media moros toko dot konsapatan kuma di Elder Toksin om Elder Robert tubanako atalah singa madioti dot patalahas di onsi dot tudukan dot sekolah sabat itit pelajaran dokotolu diti inono it sokoviai mokuku di tohu dino ka jadi toko no beti jadi agazoi pelajaran anu toko dobiano diti dot supaya itoko diti mozo toko yan ko it navazan dinu tu opili dot kinoringan sumubang secara dalam kerajaan surga. Amin. Nah untuk dot yan ko kovion no demon toko i Elder Robert dot minta dua. Minta dua toko. Ota madahai kinoringan pentron kerajaan surga. Ota manigina berdahai detik puliti sabab naku prima nako di samad nu am sunduno. Jenazah dako di kau marajal limurosnu mantan di pelajaran diri. Tuhan barakata yokoi supaya kanu okoi di kerajaan surga datau di tadau. Iad ke inu di minangasip di sit kinoringan nemot ikinoringan osibay kinapodau amopihot yosidas kumadau. Tuhan terima kasih sabab paro gamanu manapul diri niba dit mangasip kumarikau. Terima kasih di pisi singilan dahay dobiano. Sokovia iti itahak dahay sinyaran Tuhan Yesus masih dahay. Amin. Amin. Yan no ino pimbara jalan toko di sekolah sabat dot pelajaran kutolu. Kapi tambi toko bago si siaran do sumusugot.